atong bolokon hamu ma nasa hajahaton do nasa akal doho pangibuon nang panihayon songon poso-poso na ibagu tubuh uasan mahamu disusun na tama nasa maglaok asalam magorang hamu hokoni i bayan haluaon molotung naung didai hamu habasaron ni Tuhani ay molo ay nunga didapoton hamu ibana nasongon batu na mangulu na binolokon ni Jolma alay na pinilit jalan naga iya di debata se oloma nang hamu paulion songon aka batu na mangulu kay bagas paktodion jala hamalimon na badia lama buan aka pelian paktodion halomoni rohani debata maghite-hite Yesus Kristus ay natasurat do disurati upiakon do di bagasan Sion sada batu paksuhi na magpili jalan naga dang natarila na poksia di ibana aga do ibana di hamu akan na poksia ala di akan naso poksia i batu na binolok kon niaka pate bagasi ima gawe batu paksuhi jala gawe batu paktutuhan jala batu pagasipan ay tak tuk do nasida disi ala sodi apoksia i nasida hatai ay tu sido nasida di padiri alai maga na penilit do hamu hamalimon na raja bangso na badia home na gindomgomana asa tundi bagition hamu denggani harohaon ni ibana nang manjau hamu sian holom tu hati na halongangani hamu akan naso bangso na jolo kaya bangso ni debata nuaing akan naso ni asian hamu na jolo kabenya asian do nuaing aka haholongan huwa pui mahamu songon aka pai solat jala halak dagang ogom hamu ma aka hisap-hisap ni goha sibuk na magalo do paktodion magparangi dadinggan mahamu di tonga-tonga ni aka pagbegu asa iadong na pahata-hataon hamu songon aka pagjahat kabe dipasangap nasida debata di agipan nuluhani duk diida denggan ni ulaon muna uduk maham magadopon nasauhum nasinuan di haljo maun ala ni Tuhani nang magadopon raja paghuaso pagicang nang magadopon panguhum akan nasinuruna mamisang aka sibay na jahat alay mamuji ia siula na denggan ayodo lomo ni rohani debata naing mamagite Sion ulaw na denggan popoman muna haotoon ni hadak na horang roha ay akan malua do hamu alay unang mapinake haluauni mangodingi hajahaton songon akan naposo ni debata matahe magapatunon mahamu tu sasude ahulungi ma akadongan habiari ma debata pasangak magaja untuk ma aka anak somang magadopon aka indukna luhut masadok di habiari unang oran magadopon pagohana denggan jalan na basar ikondoho do magadopon pagohana cuking ay ido asin ni goha molo di tahun harak aksa ni goha do pambainan naso uhum ala ingo ibana di debata ay bagi tadia mai ia benget hamu manaon pangalisingan anggotung ala ni dosa muna alay molo benget hamu manaon na posuk balos ni ulaon muna na denggan ido asi-asi di goha ni debata ala itu sido hamu tagjou ay dohok do kisos manaon na posuk humok hamu tumadikon tiguan di hamu asa dihuton hamu bogas ni patna tangadong dosa diulai ibana dang cuk pangakal di bagasan pamanganna dang mangisah ibana di nahona isap dang mangasuki di namanao na poksuk alay di pasado do pangurung siti gawai di posan ibana do dosata di bagasan daging na tuhawi asa malua hitasian dosa kay mangulu di hati gogani inohon ni bugang nai do kay malum hamu ay songon bigu-bigu na lilu do hamu na jolo alay nonga di dopakon hamu
mahanai alai lunga di do pakon hamu nuaing pagmahani na mga nahon to tinguna.